guys, welcome back to JQFT Entertainment. Please like, share and subscribe our videos. Thank you. Hi lam ding tun. Hi people, welcome back. Hi vawizan JQFT Entertainment hai kan kim zan deu tak ang chu na kan la kim naw hi khawm hin. Kan khawsakna hi an ang naw a. Kan in khawm an ang naw, nu le pa khawm an ang naw leiin kan duthusamin kan kim thei naw a. A poi in ti chuong khawm kan ring naw. He naw, a poi kan ti hran chuong naw. A nawka chu hung kim kan ti khawm kan ti thei chuong naw. Hi kan rek hmasa lem BTS hai kha rek nawk ding khan request a um zeu zeu lei khan kan hung bei nawk ding part 2. Part 2 na. Hi ieng BTS mic drop. BTS mic drop. An ti mic kan inthlakna ni awm tak a nih. A la en lo khawm kan um a, a en ve nuol ta khawm kan um a. Kan hung bei ding. Inti thei tu khawm ni lo. Start. In mi hmu kim a. Ina, kan hung a khawm ina um a hi. Kan um deu nuol. Ei ṭan ei tih. Iem kha ni se ri buk buk a. A se ri naw bik a hoi lo. A ri buk a se ri. Mang kan a ri buk an se ri naw. Inti na le. A buk buk le naw di ka chu. Sala. Steve Aoki. Yo. A than sa zet zet ni. Jabbawockeez sign copy. Sa ko sin tho te. Jumper. Yo, an mai khai se. Same kan ko ma si. Oro. Ngo lang ke men ro. Ngo. Ngo. Echo City. Enter City. Music video a se ngai. Desi girl, bhai, desi girl ki hai. Desi laga. Punjabi, Punjabi. Tamil Nadu, Kerala. South Indian hai. South Indian hai. Thik hai, boy. A bang, bang, veng veng e. An thiem lawm lawm. Kha kan hoi, en an hoi hle. An la thu ṭha, an hla la kan nal. Ngai, a motion la ka changkang. Mi ta tlei hle. Ana chu ka hril nuom pakhat chu, an inhmaw taluo an zakuo ha khai kan ṭhui zo hman nuom ti chu ka hriet thiem naw. An inthawl met chun ka hriet. Kha chu an inlar hma an inṭhui tir a, an hun lar khan, an hun lak fit ta ni chu maw. A lei khan an hun thawl an ta. Kha kha tuin ei en lai kan ruol pa. An sam kha. Ṭawma zuk tui hnar ek met a um kha. A ngaisang hle ni tiin hriet thei hi lai hin. A sam hei en hin. Hi hnar ek lo a. Hi tieng khom hin. Sofa khom. Hi lai, hi lai, hnar ek khom hin. Kha kha. Hi vai chu bel khum a tan. Ana chu, kan hla thar ngai pha chu, hla sak thiem zie hriet chau ding, a hit ding kan choreographer from Dimapur. Sexy ni bawk. Sexy. Underpant le khom khawlai tlan ngam. Pa deu le ni. Tuta mi hla nung sak hai ne kara nasa ding khan rap dam a hung um ding a na music video thar chu. Kha kha kan rapper ding ka introduce hung ta. Ei nei dim, ei nei naw dim ti kha. He, tuta kan music video hung thaw ding hi video tel inla na JQFT in kan record kan hung thaw ding hi. A chawp chil zie chu. A music a zo thu hung hril a suna, zana kan fe a, chawp chilin a thu hai kan phuok a, kan hung bei nawk nawk a na, zan khata kan zo a nih. Duthusamin a hung mawi zo naw el thei. Na su kei. Lai electric. Ferriti. An check sak sak kha. Ana chu tia tu chang. Ana chu thiem chu kan inti taluo hran chuong naw a chu. Nangni kha mi lo ti khat taluo hran kher naw el thei a. Na chu lo ngai ve reng reng ro. Kan pui a nih. Sing ro. Hi lam ding tun. Aw le. Kan hla thar chauin hriet nuom e kan beisei a. Tun a thunawn saktu singer pa, a thunawn tawi ti hung highlight ding a nih. A music hom a, beatboxer kan ta mai laiin. Kan ta in beatbox hom kan na, kan lo beatbox ding, chun a thunawn hung sak ding. A track kha ka duthusam naw. A track kha duthusam naw leiin la sak thei naw ding a. Chun, tuta kan hla ti chu, kan vlog, kan first vlog a, kan hung review kha. Kha na kan hril ti chu, JQFT Entertainment, a hla hming ei lo hril lang dim. Ngaituo hmun khat a nih a hla hming chu. Ruolcham hla, ruolcham tieng. Chun, min kan ruolcham hi, chung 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 lo ti hlak a kha, kan hriet vawngna chu keini chu kan ṭawng ngai naw. Tuta hla ruok a hin chu, iengtin am, keini kan feeling le kha kan hung bei tawk a na. Khu taka thu kan hung lak tung a, khi chun kan tlungpui a nih. Kan motion video kan shooting-na ding khawm, khi taka kan shooting ding. In hriet thiem el am? Churachandpur. Saw taka khawm shooting bawk kan ta. Khi lai khawm hin kan shooting el thei. Kha lai khawm khan. A grassroot tlung hma inthokin kan hung khawm. Above sea level. Video. In hril nuom a nih a, hril ding la chu ti va kai te. Ka nei hran pa chuong naw. Robert ni. Robert ṭawngbau thiem a na mai. Saikot HYA secretary ni mai. SYC. SYC secretary ni a. Resign ta hnung. A resign ta maw. Media tieng a chel nawk ta tu. In resign maw. I van zak naw lo lo. Thupuok a thiem naw an resign tawp. Hi la information. Oh. Information in tun thung pung raw se. In hrat naw zat le dam ve. Vawisun khan SYC team B han an pet a. Goal iengzam an bat. Goal score ieng ang am a ni ti vel. Le. Tuta mi po kha. Tu ṭuma reaction kan hung thaw thei chu ni a. Kan reaction thaw hai. A mi angin thiem naw inla khawm. Keini kutsuok a ni ve a. Kan insung ve nih. Chuleiin chun in mi lo thlir pek a nal in lo ti chun chu comment dam, like dam, share dam kha lo thaw pek unla. Nangni ta dingin hekna um nawh. Subscribe a hnuoia khan subscribe inziek a ta kha kha click in ta, like click in ta, share click in ta. Po kha el in thaw ding chu a bak thaw ding um nawh. In pawisa pakhat khawm a hek naw ding. Kha in kenna nangni min ṭhangpui ve na a nih. Chuleiin chun kha bek in lo thaw pek kan ring chun next reaction ding khawm music video khawm ni sien la nangni suggestion mi hung pe unla comment-a inthokin hi hi music video reaction thaw ro in ti ni chun chu comment-a inthokin suggestion mi hung pe unla chun next-a keini kan hung thaw nawk pei ding a nih. Awle, khan dit tawk ei ta, vawizana ding chun JQFT Entertainment. See you next time. Bye.